mau ngisi ke kontainer ini. Geser sedikit aja mari. Nggak bisa lewat, ada kontainer truk. Oh, sekalian dekat-dekat nanti kena tuh, belok dia. Belum bisa lewat. Nah, kan tuh ada mobil tuh, gimana mau lewat? Tunggu lewat dulu dia baru bisa lewat. Bahaya lewat situ, ha. Mau naik kan ini dia, mau ke sana dia. Ya, baru bisa lewat.